Khona izinto ofanele ukuthi mawuziphendula nje usho kancane ukuthi, "Blood of Jesus." Hlele office, izinto zingafuni ukulalela ukuthi, "Blood of Jesus." Ibhizinisi lingafuni ukulalela ukuthi, "Blood of Jesus." Sengiyamethemba, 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 wowa yamethemba, sengiyamethemba, ngiyamethemba, uhleli nje kungonakele lutho nje, uvuma nje uhlele off, ngiyamethemba, sengiyamethemba owafa, owafe Calvary. Ngiphakamise linhliziyo yami we ngu wemsindisi, themba lami kuwe, themba lami ekuhambeni, ekuhambeni cansi lami lale dlaliwe endaweni yabafile, wena Jesu welula isandla sakho wangiphakamisa, wa phakamisa. Jesus. Ngizo olibo solibonga, ngizo olibo solibonga, ngizo solibonga, solibonga ela kho igama solibonga. Awuphambi, solibonga igama lakho Jesu, solibonga, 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 ngisolibonga, ngiyabonga, ngiyabonga elakho, elakho wena waliswa, wena waliswa izwi lokhuleko wakhala kuwe, ngikhala kuwe msindisi, wena welula, hey, hey, hey. Welula isandla sakho wangiphakamisa. Hlala kimi, hlala kimi, hlale kuwe, ngihlale kuwe, thandazo wami, umthandazo wami, iwo Nkosi, iwo Nkosi, thandazo wami, umthandazo wami. Hey, oh. Hlala kimi, hey. Hlala, hlale kuwe, ngihlale kuwe, thandazo wami, thandazo wami. Awuphakamisa uthi, "Iwo Nkosi, iwo Nkosi." Ngiyakhuleka kuwe Kristu, thanda ngiyazi. Uthi uNkulunkulu Abraham, uthi, "I will make you into a great nation." Angizukucela lo seceleni kwakho ukuthi ngikwenze, ngizokwenza nje because you have found favor. Ifavor ke ilento wenzelwa yona ungayideserve. Kukhona abangcono kunawe, abahlakaniphe kunawe, abafunde kunawe, abane-connection engcono, kodwa ifavor ilento ekufaka endaweni la nawe ubuza ukuthi njani njani, ngene njani njani. Nawe mabathi njani njani, nawe uthi njani njani. Angiphinde ngithi mabethi njani njani, ufike la nawe uthini njani njani. Angazi ukuthi ngiphunyuke kanjani, namanje ngisamange. Angazi nami, angazi ngiphunyuke kanjani. Hey! Angazi, angazi nami ngiphunyuke kanjani namanje, noma niyangibonana no umusa wakhe, umusa wakhe. Angazi, angazi nami, angazi ngiphunyuke kanjani, namanje ngisamange. Hlalani past 2 minutes, 1 minute, 3 minutes. May you escape. Namhlanje ngithi phunyula ngegama lika Jesu. May you escape. Mahaya, ngithi phunyuka. May you escape, may you escape. Qabuka ibopho zikaSathana, ama-chain abopha indlu yakini ngegama likaJesu. All those ancient doors, may they be lifted. I'll make you. Inkinga yakho, ufuna ukwenziwa abantu, ufuna ukwenziwa imedia, ufuna ukwenziwa uFacebook, ufuna ukwenziwa uTwitter, awufuni ukwenziwa uye. Uyabona, wavuma ukuphathwa isandla sabantu, wenziwa abantu. Jesus. Abantu bazokudedela ngesikhathi sebebona ukuthi uphila ngabo, bazokudedela. Anginangxaki noma abantu bengangidedela, ngenziwanga yibo, ngenziwe indoda yaseCalvary. Because he lives, I can face tomorrow. Because Jesus lives, all my fear is gone. Not afraid anymore, not afraid. Look at somebody, say, "I'm not afraid." Bathi abasho bathi inkosi ibheka isiphepho namaza agubhuzayo, kodwa ngithanda mabethu ngesishonisa isikebhe sikaSomandla, ngesishonisa esabantu singashona, kodwa ungesishonisa isikebhe. Haleluya! Kodwa ungesishonisa esabantu singashona, singacwila emanzini, kodwa khulumani enkonzweni, ningathuli. Kodwa ungenze njani? Isiphepho nesivunguvungu ngeke usishonise esikaSomandla. Athi ohlabela, athi uyalalelwa, uyalalelwa umoya la, athi thula, uthi nya. The winds and the waves obey his name. Who is this man that the winds and the waves obey his name? At the mention of the name Jesus, every knee should bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. In him was life, and that life became the light of men, and the light shineth in the darkness, and the darkness comprehended it not. There came a man, and his name was John. He came as a witness of the light, yet he himself, he was not the light, but he came to bear testimony and witness of the light. It is he that said, "For he that cometh after me has surpassed me, because he was before me." And from him we have received grace upon grace. Ngaye samukeliswe umusa phezu komusa. That he should increase and I should decrease. For I am unworthy, John says, to untie his sandals, nor touch the hem of his garments. And when he comes, he shall baptize you with fire and the Holy Ghost. Somebody shout fire. Somebody shout Holy Ghost.